Service center yang gitu. Naka. Service yang gitu. Angna bilsi jai hok mondoli golpo agana, da·al bilsi sam palna ong·aha. Ao, krongon dongmit simsrahaji. Mande bangani gimin sam bange ra·ba. Palna man·genna man·jana boratni katta ong·gen. Je mandean saa dongade mikkangna re·bae, je saa donga aganbo. Puron ka·ani donga, tabletba donga, gumuk sam donga. Je saaniba man·gen. Ja·greng sadikani, surdi man·ani, bikma chika gita sadikani, mikkang gangma burot burot nani, mi chanapgijani, gumuk sam aganode bange somoi nanggen. Mai saani gimin iba aganbo an·tangko. Saoba ma·sijanaba donga, angade indin togi chagipa duplicate sam palgipa agannaba donga, ia Singni company-ni ong·a. Ia Garobada Baptist Church, ia company chingni. Da·o anga ia chang 31 ia samko palengjok. Bilsi 7 ong·jok ia samko angni pala. Anga ia da·ode Gongilangri Provost Mondoli biapo re·bajok. Indigen chingniba Provost Mondoli ong·a, uni gimin ha jai hok mondoli aganane. Bibi raja ong·ode aro. Na bungakode adita sam ra·jok. Da·oba nomor man·kuja. Juk dongja anga juk. Acha, nangni bilsi bang·a ong·jok? Angni bang·kuja 60. 60. San ong·enga. Da·oba ge·saba jik man·jana? Dongja. Bang·a mitchade. Dongja, angko nikode ra·jana. Phone-de ka·a. Anga phone dongja, gipinni phone-chi ka·a. Gilja iana ijana? Giljade sepango donga, angade nokon kinara. Sikiakode. Sikiakode gimikkon ade kinaia nokon. Jina samko ra·anggenna ma pamongni bichakako nanggen? Ade samkon ra·ronga. Samko ra·ongode, inade mulina nanggen ha. Burungni samko ge·sa ge·gni on·na nanggen ha. Indigen apsan nangmung obosta ong·ata ia Maljanggrio. Ia Reverend Masiana, bini noksamo dongagipa saksa indigen ong·a. Anga kali tangkaba poisaba bang·e amja, kali re·chabonga hana. Oh, bia nagana, bia nagana. Bia da·ode kali jik ge·bri ong·jok. A·basiko ge·saba man·ja man·ja ine garape garape agana, da·ode ge·bri ong·jok. Ai, Bangal, anga bang·e rake katta aganjok, angna sakbonga dakatebo. Sakbonga. Sakbonga. Ia nangni lekkao mai sea, ia nui nui no. Iarangko misila kal·na nanggen ne, sengko ne. Kai ha. Ina agrede dongjama? Dongja, nokoba merong dongja. Iade samchaba cholijaona ke. Nokoba merong dongja, aro ge·saba nangni agana gita jikgipaba dongja. De, jamano chanchigen, iano dongmon ne. De, na an·tangni sako aganbo, ia mandeni okko nikade pressure donga nake. Angan ma·sija. Mutuma bostu bang·e cha·ana cha·jana? Cha·jok cha·ade. Wakni mutum ia masuni dudko taria, ia ging gita ong·a, ia cha·ana cha·jana? Cha·jok. Bang·e bang·e cha·jok. Asongaoni direct sakatode sukona wilwila wilwilja? Wilwila. Aya. Achongona kina chakatoba wilwila. Iate pressure-ni gimik ong·ale. Na·a ja·papa kaketano? Kaket, kaket daka. Bacha gimikde metre niode, jarara ia jokona angade. Ruti chadengna man·jamo? Ruti chadengna man·ja. Miseng bang·e chala nanggen ne, da on·gen ne. Indakode ong·gen. Iko purungni miksona skang, ku·sik mittopemung chabone. Oh, aigen. Aro dongkugen. Donga, iade, na·a jekai poisa on·a indake sam man·genba. Gimikko on·gen na nang·na. Kali na·a hania songode sajokma. Na·a sengbone. E, nang·ni saako aganbo. Tarakbo, na·songni gimik kali donggenma anga. Ram ram nang·ko sandiba daktorko anga. Dakple gita angiming sandijok, sandijok nang·ni nokcha ia. Tepol baranina, ini aganani gimin sandiangjok, ajat nok sambaonani gimin sandiang, aichiang ba dongja. E, da·ode anga uchi ong·jajok, ia Rupikulni noksamo haribojok. Oho. Oe. Ia uchiko anga galjok. Ia mande saksana aganjokna ajatni nok sambao ia daktor nama dongani aganani buna ia. Purung, purung niangjok anga ramram. Ia Rupikulni nok sepang dongana, ua jating dongana. Inoni tikatcho pangsa bol dongana, kijul jating gita ha, re·angjok chingade. Angko sugijok. Jen ten sokbajok ia gita dena bajar ta da·o sokbajok. Gonggilang re·angani aganatjok. De saako aganbo. Sade angade gusu ong·a. Gusu ong·a. TB ong·a naki? Aro angade sade. TB ong·jok naki na·ade? TB ong·ode nama, dakgipa dal·gipa ma, ruchokgipa ma, namgipa maiko, ma·sikujaba. Angade. TB-ni samde donga, iaba TB-ni noksan donga. Indiba nang·ni TB de chikang chasongni ki·sang ru·chokchok dakgipa TB halake. Angade indake TB-kode tarina man·jade, iade da·oni chasong LED TV-ko ha sana man·a angade. Ki·sang ru·chokgipa TB-kode angade man·ja. Da·ode man·jade angade batchina nanggen daktor. Na·ade da·ode uchin na·a jeko agana Tepulbari. Uchi re·angbo. Uchi re·angeha sanbo. Alomola. Oi, daktor, da·on cha·engjokgide. Samkode cha. Komiangana? Asine kesine komiangjok. De, ong·genba. Nama jamanoha tangka on·bo. Namjade rajaba anga. Aro jerangan dantula on·ana, iarangde free sam man·gen, re·bae ra·bo. Jerangde dantula ra·kuja, iarangha kali tangka ro·na nangnawa. Dantula on·jokode, gimikni fees man·jok ian. Angnikode re·ange re·ange nokchin gilade, re·baejaoba nokchin on·ade angade. Tangkako nokchin iange gila, dantulako. Noksepang ong·gen. Gilja nok. Adi ino re·baede on·ja, changsaba on·ja angade. An·ching bang·e bujao namnokon. Sa dakgipa, sa dongkongmara. Ra. Walu tusio bang·ade henggok rabi ong·a. Hei, sala. Rang·sita iade guli gita ong·katane. Jin somoiode na balwa rang·sitana. Rang·sitade balwaha ong·kata. Aro ia nang·ni balwade guli dakeha rongsa rongsa ong·katjok. Balwani je rama dongana, block ong·ani giminha iade koror koror gamana. Oh, ia balwako smooth ka·na nanggen. Balwa smooth ka·nani giminde malisa nama. Malis. Oe, malis ka·bo bas, aram se gutokni ki·sangna malis ka·bo bas. Balwa rama clear, nang·ni henggok bon. Da·o sam. Ka·sine, ka·sine, angade sikode namang namang daka, ia ichenggenok. Mikkang atio. De. Re·bataigen. Ai, bikra namgen niki. Ha? Bikra namgen niki. Iaba ong·genba. Choligen. Ha, tangka dongja. Angni inggokni samko donatgenma? Jamano on·ai nokba icha ki·sangcha. Da·ode ichengnokmo. Ia bosturangkoba ra·ibo. Lakam chala.